Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. МашаАллахӀ, табаракаллахӀ. Жимачу Ӏаьткъа маьждиг хьалха дӀабоьдуш ма хир бу гӀалх. Делахь соьгахь кӀезиг яра, суна эхь хетара аьлла ца Ӏаш, шен жимма а я йиш ягош хьадуьйлаш кхузигахь. Даккхий хӀумаш оьшуш дац шуна, кӀезиг тоьаш ду шуна. Доккхий ду шуна. Цхьаъ хьалвеза. Кхин цхьаъ езар ю, Дала мукъ лахь. Хьан хьоьжуш ю, доьхьаш ца еш еза уьш. Оптиге. ТӀаьхьа висина аьлла хетачунна, тӀаьхьа ца висина шуна, цхьаъ хьалвиза машен, кхин цхьаъ хьан тӀе а луш ю шуна. Хьамзат, хьо лекха ву, хьалакъосси. Амин, амин. На, хьан тӀе оьхуш бу шуна, хьан тӀе оьхуш бу шуна, хьадуьйлаш, хьадуьйлаш. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Кхин цхьаъ ю шуна хьайогӀуш газа. ТӀаьхьа цхьа а ца висина шуна. Хьаваьлла шуьга хьаволаш. Хьан тӀе оьхуш бу шуна нах дона. Кхузигахь дерг къа де ду шуна, вежарий. Цхьа газель полный хьалъиза шуна вай, шолгӀа газель хӀинца хьаян езаш ю. ХӀара сразу кхин цхьа газель хьалъюзур йолуш ю шуна, машаАллахӀ, табаракаллахӀ, веза волчу АллахӀ Дала вайна тӀебогӀу бала бух тухуш, тӀебеана бала тӀера дӀа а оьцуш, къобал сагӀа йойла кхуьш массеран а. Адам хьаоьхуш ду шуна, термер хӀума дац шуна. Иштта дона. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Вела, юха туьканаш чуьра хьакхоьхьуш. Туьканаш чуьра хьакхоьхьуш, цӀен-цӀенниг, тоьлла-тоьллиг, машаАллахӀ, табаракаллахӀ. Плечи, ца плечи, хьо бухахь мел цӀена, вообще туькана чу хьаэцна цӀена плечи цхьаьна дона. Мегар яра аьлла хӀума дац, алхьамдулиллахӀ, нийят цӀена ду. Амаз дона дукха мача. Мовсар ву къахьоьгуш. Вежарий, Делахь, дӀаяхьа цига тӀе гӀо машен елахьарий. Аса йоӀатур ма яра аьлла хеташ волчун. Цхьа а проблема яц шуна, кхузигахь со а ву шуна, Мовсар ву шуна, Хьасен ву шуна, хӀун муьлхха дӀавогӀур ву шуна, машен йолуш ву шуна, машен сагатде ца оьшу шуна. Меттиг цхьа газель дӀаяхана, кхин цхьа газель хилла кхузигахь хьалаветтина хӀумаш ю. Уьш хьан тӀе кхоьруш, хьан тӀе оьхуш нах бу юьртахь шорта дона. ДӀабоьдуш болх бу-кх шуна. О, юьртахь ю цхьа газель хилла, хьо наха вовшахтоьхна, дулкула дӀасай аьлла. Ада ду кхузигахь дерг. Короче, кхузиге кхин яа меттиг яц шуна уьш. Хьовшо ца гӀерташ гинера аьлла, хьан ма дуьйлаш, хӀара уже дона цхьа газель дӀаяхана, шолгӀаниг ах яьлла, кхузигахь кхин цхьаъ тӀе а кхайкхина, короче, кху газель сов хуьлуш дона. Уьш яа меттиг яц шуна, пока хьан ма дуьйлаш, хьан ма кхелаш, хӀара гӀалахь принять меттиг бац боху шуна, шена яа луучу Урус-Мартан пункте дӀаволаш хӀара. Кхузигахь дерг къа де ду. А? Турци дӀавигити йо? А? О, и а чу айо? Бокъ пакет ца безаро, Хьамзат. Дел да, ца без. ХӀара ца квес, хӀара ца квес, не букку. Ходу ада бе. Ходу ада бе. Ва алейкум ассалам. Жаба, чу асоцио? Ай! ДуьйгӀир сий вохуш, хьан тухуш аьлла цо? Ара, короче, шиъ юза. Кхин шиъ юза, суна лаьа хир ю кхуш. Ю, Исма? Делла бу. Нах баца йиш яца. ХӀара кхин цхьа газель ю, кхозониг ю, юкъаниг на подходе ю. ХӀара еха газель ю, машаАллахӀ. Ай. Беркат ду-кх, беркат. Туьрун! Ахьмад, хьо хьалва? Рахьман, хьо хьалва? Дела, юкъ туькан чуьра ноль хьакхоьхьуш дона, тӀекхоьхьуш туьканаш йолчаьрца. И, Дела дешан, Дела дешан. Дела йол, Дела. 38-й ю. 37-й ю. 37-й ю. Суна мегиниг, Ӏаш воккху ша, размер, хӀокху бухахь вуьйту я. ХӀара уже йоьалгӀа газель ю-кх, алхьамдулиллахӀ, хӀара кхозлагӀа кийсла дӀахӀоттина хьализа. ХӀара газель дӀаяханчул тӀаьхьа Кхузиге кхин хӀума ма ялаш. Йо, хӀей. ХӀун бара, Жаба? Ислаги. ДӀаяхьа новкъа яьлла. Кху хьалха кхин хӀума йохьуш яц, кху хьалха кхин ма яц. Яхь лууш верг оцу цхьаьгӀа декъа хилла верг мартан тӀе дӀагӀо, мартан тӀехь ю боху. ЛадугӀу Деле суна. Газель дӀайолаеллачул тӀаьхьа цхьаьна тӀаьхьа а оьхуш дӀакхийдош ю уьш. МашаАллахӀ, табаракаллахӀ. Йо, газель.